Takulandirani mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Lero tili kuno ku Lilongwe, ku Area 47 Sector 1. Kuno ndi kwawo kwa a Eisenhower Mkaka. Iwowa ndi phungu wa nyumba ya malamulo amene amayimira Lilongwe Mpenu, komanso ndi nduna yoona za maubale a dziko la Malawi ndi mayiko akunja. Takulandirani mpulogalamu ya Cruise 5. Zikomo kwambiri, Job. Lilongwe Mpenu ndiye kuti kumeneko kwainokhala kwanu. Kumeneko ndiye kwathu kwenikweni. Ngakhale ena abe amatha kukayimira ama constituency ena amene sikwawo, koma inuyo Lilongwe Mpenu ndi kwanu ndithu. Kutero ku ineyo, amayi anga, abambo anga, wonse awiri anachokera constituency imodzi ya Lilongwe Mpenu. Kumudzi nkuwa Mazengera. Kwa Mazengera, mudzi wa Mphinzi. Wacha? Mphinzi. Osati Mhinzi. Ah, kwa tikafika kwathu kuti pali kwa Mphinzi. Kwa Mhinzi. Eya. Pamwe uye simutsindika. Ah, yayi isi- mangochita isi- mongo yevula cho. Ulankhula mochinyadira Chichewa. Mpenu ndi chani? Mpenu, poyamba titero kuti headquarters ya Mazengera imatchulidwa Mpenu. Koma dzina limenelo linachokera pali kachitunda kena kake kamene kamagawa amadzi, pachichewa timati kupenula. Kodi pali chicho choti kupenula? Kupenula, Kupenula? Mtunda kamene kamapenula madzi, ndi chidule chake. Kugawa kakotani kama Mpenu. Kanadutsa ndi mtsinje ndi chani kana? Ayi, ndi ngati ndithu tikhozo tingati ka highland eti. Oh, nde madzi ena amapita uku, amapita uku, ena amapita uku, nde kamapenula. Nde kamapenula. Lilongwe Mpenu. Lilongwe Mpenu. Lero tili ku Lilongwe Mpenu. Lero tifuna timve zopenula. Kubadwa ndi kukulira komweko kapena mwakhala mukuyendayenda? Kubadwa nabadwira komweko. Mwachindunji nabadwira ku chipatala cha Nkhoma. Kukulira ndakuliranso chakomweko. Primary yanga naphunzira komweko, sukulu ina timati Chigodi Primary School. Ili mphepete mwa msewu wapita Kunkhomako. Yes, ukangochoka pakamphata. Pakamphata. Ukangokhota chonchi chapomwepa. Pamenepo. Pano ndaphunzira Ndimamvanso kuti standard one Dr mpaka Heather 8. Kintaba anaphunzirapo mpaja, ndizoona? Amtaba anaphunzira pamtendera. O, Pakamphata. pamtendera. Pamene, Ah, chabwino. Pamtendera fiti. Oho, ndetu inakatandinamiza chifukwa Maina ake ndio Mmati pacha? Mtendera fiti. So chinofufuzaso. Ayi. Pamtendera fiti, ungodziwa kuti pamachitikatu zinthu pamenepa. Ndekuti bwana wanu mudachitira komweko Bwana wanga tiye ndachitira kumeneko. Mpaka pamene ndinadzabwereza standard 8, ndakabwerezera ku Salu. Kumene ndinakhoza kupita ku Mtendere Secondary School. Oh, munali pa Mtendere Secondary Nali School. ku Mtendere Secondary School. Ah, okay. Ndiye nthawi imene ndinali ku secondary, ndiye tsopano ndimadzakhala ngati ndikupanga ndikuyendayendapo, chifukwa ndinali ndi achemwali anga akulu ena, anali anesi achitalirayo posachedwa apa pa Central pa maidiopa izi, amene ndi amene ndimakhala nthawi zinandi ndikhala nawo. Apo ayi ndipita kumudzi. Akapanga transfer ndekuti inunso mukufunthanso. So koma kwakulukulu ndiye kuti kukula, school, primary school, zimenezo zonse ndachita ku Lilongwe Mpenu, kunkhoma uko, pa Chigodi Primary School. Mutachoka pa Mtendere munapita kuti? Nditachoka pa Mtendere, namaliza pa 1996, ndinadzakhoza bwino, ndikupita ku polytechnic imene pano awitchula kuti MUBAS. MUBAS, eh. Koma ife tinali University of Pole. Malawi, the polytechnic. Pole, inde. Mambo Papole, kuti ku pole papole nthawi basi, imeneyi. Eh. Kumene ndi nakachitako business administration kwa zaka 4. Oh, chifukwa patsogolopa tikuona nimugwira ntchito ku banki. Yes. Ndiye pamene kuti kupole ndi za ku banki zikugwirizana bwanji? So ndili kupole nthawi imeneyi ntchito sizimavutirapo pang'ono. Tinakuti sizimavuta. Chifukwa ndili kupoleko, ndili chaka chachitatu, ndinadzapeza industrial attachment ku banki. Nthawi imene imatchedwa kuti First Merchant Bank. Panopo akuitchula kuti First Capital. Ndiye adanditenga ngati attachment, ndimati ndiye kuti kupita ku sukulu pa holiday. Pa holiday kupita kukagwira ntchito ku kukagwira banki. Ntchito ku banki. Kuchokera 1999 imeneyo, 2000 so nachita chimodzimodzi mmene timamaliza sukulu 2000, although mayeso tidadzamaliza enieni mu February 2001. Titangomaliza kulemba mayeso, nangokhala masiku 7. Ulendo. Ndi abanki achana kuti iweyo, takuona mmene umagwirira ntchito. Ndiye tingokutengeratu. Ndiye adanditenga pa program amayitchula kuti management trainee. So mmene ndimalowa, ndiye kuti ndalowa straight ngati management trainee kuti atiphunzitse, patsogolo pakepo tikhale ma managers. Anzathu simunakhale pa ulova. Ayi, si nthawi imene. Simunakhaleko pa ulova ya kungochoka pa ofesi. Nthawi imeneyi anthu amabwera kuti galimoto zakutengera ku university, chinyumba. Ntchito zingapo. Munthu kakatundu kamene uli nako, kakatundu kamene uli nako koti tizovala kusukulu. Kamene chaso masutu. Kamene kakuchipinda. Masutukesi nthawi imene anali akatoni. Mabufukesi. Lero munthu anyamula akakuyika muchinyumba akuti inu nyumba yanu ndi imene, nyumba yanu basi, wakalowa mmene muchi. Chabwino, ndiyetu mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, a Eisenhower Mkaka, amene ndi nduna yoona za maubale pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena, komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuyimira Lilongwe Mpenu. Nyimbo mmamvera? Nyimbo ndimamvera zedi. Popeza kumpenu tu ndiye kuti tu kumakhala dasi, uchola dasi. Ngomaso sizimathetheka kumeneko. Moti zikadate zangovuta chifukwa ndiye kuti nyimbo zake nkadapemba za ngoma zokha. Ofuwa balasa. Ofunika balasa. Kuyamba kuyambira mpaka ndakumapeta. Madzulo. Iya, koma khululukani. Usiku zoti Iya, khululukani. timachezera gule. Nyimbo yamba ikhale nyimbo yanji? Nyimbo ine ndimakonda, ndine Pan-Africanist. Ndimakonda nyimbo zachifirika. Ndiye nyimbo yoyamba, I think mutandiyikira nyimbo ya mtsikana uyu, Ketura. Ketura. Khalidwe. Yes. Ndi chuma. Khalidwe ndi chuma. Imaposa ndalama. Zoona eh. Ayi. Muone kuti mugwirizana nawo mawu amenewo. Kwambiri, mawanzero kwambiri. Khalidwe ndi chuma, kuimba kwa Ketura, kukonda kwa mlendo wathu program lero ya Cruise 5, a Eisenhower Mkaka. Amkaka, ndalezi zinayamba bwanji? Chifukwa ndi zimene munena, maphunziro anu chani, sitikuonapo ndale pena paliponse. Ayi ndithu. Koma ena amayamba ndale chifukwa choti mwina m'banjamo munali munthu wina amene anachitako ndale, pamene ena ndithu amakhala kuti oyamba ndiwo. Ah, ndale kwenikweni m'banja mwathu, ayi ndithu. Mwina amene anachitako ndale, amayi anga anakhalapo secretary wa area nthawi imene yakalekale, koma ndi imeneyo sindikukhulupirira kuti Ayi, ayi. ingakhale inspiration. Inspiration yoti Yonena aya, kuti amayi anga anali amayi anga secretary. anali secretary ya area, ndiye ndinawaona kuchita za ndale, ayi. So tikozotero kuti m'banja mwathu munthu woyamba kuchita ndale ndi kuti ndineyo. Kunena kuti kungosankha kuti ineyo ndipangako izizi. Nditero kuti mwina nthawi imene ndimagwira ntchito ndimakhalabe ndi chiganizo kuti nthawi ina ndikhoza kuzayamba ndale. Komano mmene ndinayambira ndale, nkhani yake ndiyopatsa chidwi pang'ono. Pamenepo. Chifukwa ndikugwira ntchito ku bank, kumene mwachisomo cha Mulungu ndinakwanitsa kukwera ma rank, kukhala mmodzi wa akuluakulu wa bank ya First Merchant Bank. Padadzachitika tindale ta mu office. Kuti ndikhulupira kuti ena mmadziwa pa ofesi amathokanamiza ena akuluakulu kuti wakuti yu zakuti, ndiye kudadzapeza kuti achita ka fake retrenchment, ndiye mu 2012 adadzandichosa ntchito, despite kuti banki imakula, but adadzanena kuti tikuchita retrench, ndiye ntchito yanu siku Sipakufunikanso ntchito ngati Koma imeneyo. Atalemberapo munthu wina. Oh. So atazandichotsa chonchija, ndili ndi mzanga lawyer, anadzandilangiza kuti fandazapita ku court. Ndiye anadzandilangiza kuti, "Ah, iweyo kuti uyambe ntchito pena ndiye kuti udzachepetsa ndalama zokulipira court compensation, ndiye mwina chimene ungachite nchakuti bwanji usagwirenso Usambe ntchito, yeah. Usambe ntchito until umalize milandu yako ya kukhoti." Oh. So ndaziona kuti nzeru, koma pa umunthu, ndikutinso ndinalibe wachichepere, masonkhano alibe wachichepere ndithu. Ndiye ndimatero, ah, tsono ndili ndi kaubongo kuti kamakhala busy zochitika zake. Ndiye ndizingokhala? Ndiye ndizitani? Ndiye tsiku lina ndili ndi mzanga, Charles Kamangala, amakhala ku 47 konkuno ku Sector 4. Madzulo ena ake ndinapita kukamuchezera. Ndiye nthawi imeneyo tikucheza, adazana, "Ah, kupa chiwe ndi wa Congress eti?" Ndati, "Eh, ndine wa Congress." Ndiye adazana kuti, "Ah, Tadikira ndikupange add pa ka group kena kake ka pa Facebook. Nthawi imeneyo Facebook 2012 isali yoti anthu akuyikonda kwambiri ayi. And group imeneyo imatchedwa Malawi Congress Party Towards 2014. And interestingly, ka group kameneko ada panga ndi great grandson wa JZU, Pipkin Tembo. So panali anthu ochepa, less than 15. Ndiye timakambirana Zandale. MCP Towards 2014. Ndiye tikambirana zandale, timakambirana, ah, kodi MCP imaluza bwanji? Ndiye timati kuti iya, MCP siluza, MCP imawina koma amayibera. Amayibera. Koma kuti aziyibira chimachitika ndi chani? Ndiye timakambirana paja, ayi, ayi, mwina tione utsogoleri. Ah, mwina chifukwa cha kuti atsogoleri amene alipowa achoka ku history ya Malawi Congress Party, ndi anthu amapezapo oyinamizira kumatchulanga zinthu zoyipa ngati kuti chipanichi ndi choyipa, ndi atsogoleri ake ndi oyipa, ndi kapena mwina titasintha utsogoleri. Ndi nthawi imene dati, ah, akuluakulu, tikambirana za nzeru. Bwanji tikumane in person? Maso ndi maso, tikumane, tiyambe kukambirana. Meeting yathu yoyambirira tidachita pa Crossroads. Ndiye titakumana wemnaje kukambirana, ndiye timati, ah, komano nkhani za nzeru tikukambiranazi, koma ndofunika kuti tikhale ndi utsogoleri. Komano tikakamba za leadership change mu Malawi Congress Party, ena kumbuyoko anayeserapo, gulu achina Chafukira, olemekezeka wawo onapo Kayembe ndi kagulu kawo. Anayesayesa, ndiye zimazavuta. Ndiye titani? Ndiye timati, ah, okay. Ndiye wina adabweretsa nzira kuti, ah, komano amene azitsogolera gulu bwanji akhale munthu woti he can be trusted by the president wa chipani, olemekeza JZU Tembo that time. Then anati, ah, no, ineyo atembo ndimacheza nawo. Macheza nawo nthawi imene? Macheza nawo ndili ku banki because ma accounts achipani anali ku First Merchant Bank. So ndimachita manage ma accounts awo, and he used to be proud of me, amaninyadira kwambiri, ah, mwana uyu ndimamdziwa pamene amachokera. So ndantauzana kuti ati mafuna munthu ngati iwe oti sakamukayikira. Utapeza polowera Tipeze kumene. polowera. So tinasankhasankha maudindo, ndiye gulu lija tidasintha dzina tsopano. Kuchoka pa MCP Towards 2014, tinalipasa dzina kuti Malawi, MCP Renaissance, kapena kuti kubadwanso. Kubadwanso kwa MCP. Kwa MCP. So titapanga zimene zija, ndazayimbira atembo. Apa ndiye ndale zalowa tsopano. Ndoti ndale zataniso pato. Zalowa tsopano. Ndazayimbira atembo, ah, bambo, ndili ndi gulu la chinyamata, tifuna tithandize chipani, ndiye timafuna tidzakuoneni. Nthawi imeneyo olemekeza atembo anakondwera kwambiri. He was excited and anati, ah, sindimadziwa kuti kunja kuso kuli achinyamata ochikonda chipanichi ngati inu. Bwerani dzandioneni. So titapita, iwo aja office amachitira ku nyumba. Titazapita ku nyumba kwawo ndi gulu lija, ndiye munali, tinalipo anthu angapo ndithu, kagulu kachinyamata, achichepere koma amasomphenya. So tapita ku nyumba kwawo, titazichita introduce, anakondwera kwambiri and analoza kuti pompano pompano, immediately ndikupatsana anthu oti muzigwira nawo ntchito. Anadzatipatsa adzoli mwali, malemu obereka nyama, ndiyena ndiyena kuti tizigwira nawo ntchito. Timapanga ti ma research chani, ndikuchokera pamenepo zimene zija zidadzatipatsa mpata woti tilumikizane ndi grassroot structures za chipani. Because you want the confidence of akuluakulu amene amayendetsa chipaniwo. Amene amayendetsa chipani. Ndiye sanakuoneni ngati kagulu kogalukira ka chinyamata. Koyambirako sipadaoneke kugalukira kwina kulikonse. Ndiye tikuyenda, ndiye timakambira kuti, ah, tsono tufunika leadership change. Komano tikati wolemekezeka atembo achoka, amene angakhale president wa chipani ni ndani? Ndani? Ndikagulu komwe kache dakhala pasi kuyamba kukambirana. So we said, because tinali achinyamata ambiri. Kasukuluka. Achitako ndithu. Achitako ndithu. Ntchito agwiragwirako. Agwiragwirako. Ngati Charles Kamwangalayo ndi mnyamata kuti ndi wa engineering. Panali tinali ndi Leon Matanda, anachita kozalo. Pali kagulu ndithu, enawo achita za business koma achichepere. Panalinso azimayi mmenemo. So titakhala pansi kuti titani, nena kuti ano randomly tione m'Malawi muno amene angatitsogolera chipani. Tiyambe ndi anthu amene ausonyeza chidwi chofuna ku president wa chipani. Ndikuti nthawi imene tiwoyandikira cha ku convention ya chipani. So tinangokhala pansi randomly ndikusankha mayina. Ndi tinabwera, tinali ndi mayina 11. Mmenemo mayina 11 mo munali gulu achina Chris Daza, anthu amene anaonetsa kale chidwi. Chidwi. Achina Njovu Yalema amene anaonetsa kale chidwi. Ndi munali ena kuti sadaonetsepo chidwi nkomwe. A President Achakwera, tinangolitenga zina lichi kuyika. Kuyikapo. Nduna a finance apanopo, dzina lawo tinaliyikaponso. Malemu Munlo, dzina lawo tinaliyikaponso. Mndandanda wa anthu aja 11. Kuti ife tikuona ngati mitu awawa yachipani akhoza kutsogolera chipani. Chabwino. Koma anthu asamadziwa zimene timachita. Kuti kuchitika zinthu uku. So takhala nawo mayina aja, chimene tidazachita tsopano, tidazachita pa Chingereza amati SWOT analysis. Kodi uyu Kodi uyu mphamvu strength zake yake zagona pati? Weakness yake ndi iti? Zofoka zake ndi ziti? Aliyense. Aliyense payekha payekha. Kantchitoto. Ndiye tidapereka ma weight kolingana kuti ma strengths yo, chifukwa cholinga chachikulu, objective yayikulu, tinkati tipeze munthu amene athandize kutsuka mbiri ya chipani, chifukwa anthu amati chipani cha Congress nchakupha, chamagazi. Nchamagazi. Ndiye tipeze munthu amene alibe mbiri ina iliyonse yoyipa. Ndiye tidapereka ma weight mbali ya maphunziro: uyuyu maphunziro ake anachita motani, nanga mbiri yake ndiyotani? Ndiye tidaphatikiza, kudapezeka kuti Achakwera dzina lawo lili pamwamba. Koma ndikuti Achakwera akadali ku chalichi, ndi president wa Malawi Assemblies of God. Sanaonetsenso chili. Saudziwanso kuti akuluakulu anyamata akuchita zakuti zakuti. Sanaonetsenso chidwi kuti afuna kukayimira ku convention. Ndiye titapanga zimenezi, mmodzi wa ife adapita kukakumana nawo. Timafufuza fufuza. Timafufuza fufuza. Masinika mchipanimo. Masinika sinika. Ndiye tinaona ngati Timaona ngati inu ngati mungakondweretsedwe. Ngati mungakondweretsedwe. Koyambirira adakana. Ali aa. Ayi, ndale. Sinaganizeko za zimene. Ayi, sidambe taganizapo zimenezo. Ndi mnyamata adabwera nkuzatipatsa feedback. Wabwera, ife sitidataya chikhulupiriro. Tinati, "A, musadandaule, tipita koso." Ndi tidadzabuka meeting. Titabuka meeting, tidapita ku office yawo ya ku chalichi. Ndiye ine ndali membala wa chalichi yawo, koma samadziwa zoti ndimachita zandale. Titapita, atandiona, atadzidzimuka, Iwe bwanji? Amkaka zandale? Ndati gululi chairman wawo ndine, chairman wa gululi ndineyo pa. Ndine. Ndiye, "Bwana, ife taona kuti inuyo mwatumikira zedi ntchito za Ambuye, ndiye timaona ngati pali utumiki wina waukulu woti mwina muthandizire dziko, koma kudzera kuchipanicho." Tsiku limene alatoza kuti, "Bwanji mundilole ndipemphere, komanso ndikafunsira ku banja, ndikuyankhani." Tsiku lina adazandiyimbira foni, "Tabwerani ndi gulu lija." Ndidabwereranso ku ofesi yawo ya ku chalichi pa Shefa paja. Ndinati, "Ndapemphera komanso ndafunsa ku banja. I think I can take the challenge, koma ndikudziwa kuti ndale za kumalawi kuno anthu amayembekezera mtsogoleri kuti azigawa ndalama. Ine ndili ndi utsogoleri." Ndidati, "Ah, bwana, musadandaule, ife mawu amene timafuna ndi ati?" Amenewo. Amene woti muli ready, zinazo Tikonza. Ndiye kuti tsopano pang'ono ndi pang'ono kambiri kayamba kumveka kuti anyamata aja kukhala ngati akuchita izi. Ndiye chimene chidazachitika tsopano, ena anayamba propaganda. Ndale tsopano. Ndale tsopano zalowa, ayamba kuopa kuti akagulu kaja ndikhulupirira kabwera kudzamba zachisokonezo. Ndiye ena mkatikati momwemo adadzatumiza anyamata ena kuti even if anapita ku Blantyre North, kumene kuja kwakumana ndi akuluakulu achipani, kukawuza kuti ife ndi anyamata a MCP Renaissance, tachokera ku Poly. Koma asali inuyo? Asali ifeyo. Ndi adatenga mayina a anyamata mgulu lathu. Kuvala-vala. Wina adadzitchula kuti ine ndine Leon Matanda, Wina wina ndine adadzitchula Mkaka. kuti ine ndine Edward Chileka Banda, wina adadzitchula dzina ine ndine Mkaka. Ndiye timafuna kuti tikuwuzeni kuti ku convention mukavotera Tembo. Gulu lomwe lija lero zanyamuka kupita kumulanje, tabwera ife ndi anyamata a MCP. Ngati mmamva kuti kuli Ngati Renaissance. mukumva kuti kuli Renaissance Ndi kunjaku, ifeyo. ndi ifeyo. Awali apa awandauja. Awa ndi amatanda, awa ndi Edward Chileka Banda. Ndiye timafuna tikuwuzeni kuti ku convention mukavotere Chris Daza. Mukazaona kuti anthu omwe omwewo ku Blantyre North anena kuti mukavotere Tembo, kumulanje akanena kuti mukavotera Chris Daza. Tsono ndiye kuti akuluakulu achipani adadzayimbira malemu Lombola amene anali vice president aku Blantyre, akuno kuti abwera anyamata atiuza kuti convention tikavotera Tembo. Kumulanje ayimbanso foni, kuwayimbiranso Alombola ngati vice president wa chipani, kunabwera anyamata kuno ati nda MCP Renaissance, akuti ku convention tikavotera Chris Daza. Malemu Lombola wayimbira foni Atembo, kukuyenda tu anyamata, ndiye akupereka mauthenga osiyanasiyana. Ndiye kuti pamene paja wolemekezeka Atembo, ndiye kuti mtima Mtima wakankha mwazi. Aya. Anyamata aja sambaso zimene. Ayambaso zimene atazandiyimbira foni. Mukuchita chani? Amkaka, ndati ine bambo, nimuona ngati mwabwera udzathandize chipani, sindimadziwa kuti ndinu woononga. Ine nakutumani kuti mupite ku convention, mukauze anthu kuti convention akavotere. Ndindati, "Ah, bambo, nkhani imene ndiye iti? Mesa mwatuma anyamata awuyenda kumwirako akuchita izi?" Ndindati, "Ah, bambo, nkhani imene mukukambayi ni yayikulu bwanji, tidzakambirane pamaso." Nena kuti bwerani ku nyumba. Ndidapita ndekha kukakumana nawo olemekezeka Tembo. Titakambirana, ndikuti nkhani itavutiratu, ndiye ndana kuti, "Ah, bwanji tifufuze, chifukwa anyamata muutchulawa mayina awo ndili nawo ndi mugululo, koma masiku muutchulawa anali ali kuno kulilongwe. Ndine ndili mchikhulupiriro kuti anyamata amenewo si anyamata angayi." Ndalati inu fufuzani, inenso ndizifufuza. Pofufuza fufuza ana kuti asizuyenda. Ndiye adadzangondiuza kuti, "Ah, kuyambira lero sinunso wachipani, musadzagwiritse ntchito china chilichonse cha chipani olo kutchula slogan ya chipani." Ndiye kuti ife pamenepo tapita chitsogolo, koma tinali titachita kale advance kwambiri ndi ma party structures. Ndiye kuti tikuchita kampeni ya pansipansi yowachitira Achakwera. Ndiye kuti mmene madzakhazikitsidwa convention mu August 2013, kupita ku convention Achakwera naweza kuti awina. Mmene ndayambira ndale ndi mmenemo. Ndiye sikuti ndakhala pansi nkumalingalira kuti chaka chino ndikufuna kuyamba ndale, ayi ndithu. Zidangolowa choncho basi. Zidangolowa zokha kuti munthu awoyamba ndale. Ndiye mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, a Eisenhower Mkaka, ndi mlembi wachikulu wa chipani cha Malawi Congress ndipo ndi nduna yoona za maubale pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena, komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuyimira Lilongwe Mpenu. Ndipo pano atisankhira nyimbo yachiwiri. Nyimbo yachiwiri, muja ndimanenera ndimakonda zachifikira. Zachiafrika kuno. Komano ndimakondanso nyimbo za uzimu. Ndi pali gulu lija la ku South Africa lotchedwa Joyous Celebrations. Joyous Celebrations. Imene amene wali ndi nyimbo ina amati "Hihanya Mahala". Timvere nyimbo imeneyo mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Kuchoka kwanu ku First Capital Bank, nthawi imene ili First Merchant Bank, Mwanena nokha kuti adachita chokuchotsani, sikuti mudachoka chifukwa chakufuna kwanu ayi. Ayi ndithu. Ndiye atakuchotsani zidatani, mudatani? Mwalowa ndale, mwambothamangathamanga uku, kumbali za kuntchito munachita chani? Aha, atandichotsa ntchito pa 11 May 2012, nditadzaona mmene zidayendera, ndaona kuti aphwanya malamulo akachotsedwe ka ntchito ka munthu. Chifukwa kwakukulukulu mmene ndi mmene ilili intelligence yanga kapena mmene ndikudziwira information imene ndili nayo, tidali ngati anthu amene adatichita target talipo anthu awiri, ine ndi Mr. Tiwonge Kaluwa amene anali head of audit nthawi imeneyo, chifukwa chakuti tinali ifeyo mu senior management, ndiye kwambiri timakonda kukhala ngati tuchita fight for ma rights ama Malawians. Amu bankimo kapena? Ambanki. O, mbankimo mmachitika ziropotopo zina menemo? Chifukwa management ija ngati divided, ma expatriates ndi local management, senior management imeneyo. Ndiye kuti manali ma expatriates ambiri anali anzathu achimwenye, ndi kunali ife achikuda. Now panali CEO amene ine ndimagwirizana kwambiri, amandikhulupirira chifukwa ndili wachichepere, amaonanso kuti ndimachita zinthu za nzeru. Akandipatsa assignment, ntchito yoti ndigwire, ndimayigwira to perfection. In fact, nthawi imene amandichotsa ine ntchito, ndinali, ma private companies amachita performance appraisal, kwa zaka 5 ndimakhala ndi excellent rating motsatizana. Akandichita rate, ndimakhala excellent to the extent kuti chaka china nalandira ma promotion atatu chaka chimodzi. Oh. So almost quarterly. Ay, quarterly promotion. Quarterly promotions, mpaka nangakhale ena amene adajoinanso ngati ma management trainee nthawi imeneyo, ndidadutsa ma rank. So chifukwa chakuti timakhala ngati tikumenyerera maufulu a Malawi, ndiye panadzabwera MD wina wachimwenyeso, anali wachicheperepo ameneyo. Ndiye ndikhulupirira kuti ineyo mwina anadzandiona ngati ka threat, chiopsezo chake. Ndiye padadzayambika tindale tamkatikati, cholinga choti ndini nchikhulupiriro amaona ngati ndisiya ntchito. Ndiye ndazamuuza mwenye wina amene anali mu senior management kuti, "Ah, ndikuziwa zimene muchita, mufuna kuti ndisiye ntchito, koma sindisiya ntchito, munichotsa nokha." Ada ayi ayi, sikuti ndichocho. Tsopano komalizira kwake kumapeto, ataona kuti anthu kanga ndikukakamira, pamene amazangoti timapanga restructuring yochita expand business ya bank, chifukwa koyambirirako focus ya First Merchant Bank inali corporate clients, ma company ya business. Ndiye tidazaona kuti mabanki onse awufuna corporate clients. Ndiye ife tikakakamirawa, izipeza kuti share ya business yathu ikudyeka. Bwanji tichite expand, tilowe ku retail, anthu abwere azitisoyika ndalama, tizitha wabwereka ndalama, ndi kuti banki ija imakula. Koma uyu amene anali MD tsopano adagwiritsa ntchito expansion ija ndikuona kuti tuchita restructure, ndiye ntchito yanu sikufunika, ndiye tikuchotsa ntchito. Ndiye adachita mwachinsinsi, chifukwa retrenchment simayenda mwachinsinsi, mmachitana engage, kuuzana, kuchitana prepare. Koma iwo anangolemba kalata kuti ndakuchotsani. Ndiye atangolandira kalata pa 11 May, ndazayimbira anzanga amene adazachotsana nawo, chifukwa choti I think, adadzaona kuti akachotsa anthu awiri zichita kuonekera kuti Akungofuna amenewo. Akufunawo. Ndi adadzayang'ana ena mmusimu, ti ana ena, timaklaliki, timaofesala, mamanejala, kuti apa chamata akamafa afumu sembe opsereza. Iyo, apite ndi afumu, apite kafotsireni limodzi. Akapolo wena apite nawo. Ndi adatenga amene aja zagulu. Zikhale ngati chioneke ngati chigulu. Ndi adadza pa anthu ena aja adadzatonjezera, ndi tonse tinalipo 19. Ndiye mistake imene adachita, atangotichosa ife ntchito, adazalemba anthu ena 100. Ndidati mukamachita retrenchment simmalembanso anthu ntchito, famuchepesa. Yeah, mwina amene analemba anali akwina kuti nthambi zina. Ineyo mmene ndimachoka, wina ku head office adadzandimbira phone, asi kuti kuchitika bwanji, chifukwa kunoko. Kwabwe alemba munthu, ndiye title yake ya ntchito Position yake yake. komanso ntchito imene akugwira ioneka ngati ntchito yakoyo. Oh. Ndi ndazati, "Ayi, osadandaula, ndithana nazo." Ndi ntangolandira kalata, ntalumikizana na anzangaja, tidazapeza lawyer Alan Chinula, senior counsel, ndikumfotokozera pachitika izi. Anati, "Ah, apa pali nkhani, ndiye tipite ku khoti." Ndi mwezi omwewo wa Meyi adadzapita ku khoti kukayisumira banki ija. Ah, chabwino. Ndiye banki ija 2012 chigamulo chidazatuluka choyamba, tidawina mlandu. Banki nkuchita apilo kupita ku High Court. Ku High Court tidawinanso apilo. Banki nkuchitanso apilo kupita ku Supreme Court. Oh. Ku Supreme Court tidawina mlandu. Oh. Ndiye ku Supreme Court adayibwezeretsanso ku mlandu uja ku IRC ngati court of first instance kuti akachitika compute ma compensation. Atawerengetsera compensation yoti atipatse, banki nakuti ndalama zachulukitsa. Nkukadandaula. Nkhani nkhani, adachitanso apilo ku High Court. Tapita ku High Court, tidawinanso mlandu uja. Adachitanso apilo kupitanso ku Supreme Court kachiwiri. Ku Supreme Court tidakawinanso mlandu uja, ndi adayibwezeretsanso kachikena ku Industrial Relations Court, nkumene amachita compute ma compensation komalizira amene ndimalandira mu chaka cha 2020. Moti mpakana banki idakulipirani chifukwa chokuchotsani ntchito posatsata malamulo? Banki idandilipira ine ndanzangawo ndalama za nkhaninkhani. Adakupatsani mfwefwe wochuluka bwanji? Ayi, mwina tisachule pano. Tatiwopsezani ndi mfwefwe umene mudalandira. Mwina ziyankwanira kuti ndikuwuzeni kuti banki idalipira ndalama za nkhaninkhani, koma nzoti zili mmarekodi. Nditafuna kuti mkayakati ku khoti mkazipeza kuti Ah, ndikukana za kuti kukhoti. Inakalekafuze khoti inu muli pomwepo, chifukwa inu figure muli nayo mmutumu, muyidziwa. Figure ilipo mutumu, koma Koma simutchula, ya. Bwanji tidzacheze pa program ina kuti tidzatchule kuti Imene idzakhala program ya figure basi. Ayi, Idzakhala idzakhala ya figure. Lero tabwera kuti Lero timve tabwera pa za Cruise figure. 5 kuti tikambirane za figure ya kukhoti. Kuti nzingati Kuti ndalama? banki adalipira ndalama zingati? Ndi anakupatsani nonse pa 19 ipo kapena? Pa 19 tonse. Anatipasa ndalama. Zofanana kapena ena adanyamulako nthanana? Ayi. Chimene chidachitika nchoti akhoti akamapereka, zimatengeranso grade yako inali yotani, Mmene malandira ndalama zingati. Ndiye mwachitsanzo, ngati ineyo nthawi imene amandichotsa, ndiye kuti banki inali yondilipirira ana skulu ku Bishop Mackenzie. Ana awiri, ma twins yanga oyamba, nthawi imeneyo anali olipira $10,000 pa term. Ndiye kuti iye anali kupanga chilichonse, ulipira magetsi, ulipira madzi, ulipira ntchito, ulipira security ndi zambiri. Ndiye kuti compensation ya ine amaona kuti kodi munthuyo amalandira chani, ndiye timpase ndalama zingati. Ndiye kuti muona kuti pa ndalama za nkhaninkhani zimene zidaperekedwa, ndikhulupirira kuti ndikhoza kuti pafupifupi 75% zinapita kwa anthu four, ine ndi anzanga Ndi ena anthu ena. atatu amene tachita partner kuyambitsa company. Ngati pambuyo pamnamva zoti ayi, akhangati atsegula banki, anthu amangowonjezera ze banki ayi, ndi microfinance company. Pakadali panopo ikuchita roll out, kuti mwina ngati Mulungu atatikomera mtima tikhoza kuyikuza kuti idzafika kumene anthu amanenako, koma pakadali pano tikhoza kutero kuti ndi microfinance company. Yeah, timva zimenezo, inu mukhazikitse mtima pansi. Mukunena. Poyamba ndafuna kudziwa kuti kodi abwana mukuwatchulawa ndi a Diraj Dikshit? Yes. Kena anali mkulu nthawi imeneyo kapena anali asanakhale mkulu? Anali mkulu. Ndiye ndikumbukira ndi ineyo timakhulana kwambiri tikakhala management meeting. Ndikumbukira meeting ina yake atabwera, amachita introduce ma changes. So ine okhala wachichepere, komanso nthawi imeneyo ndi tapanga masters ya strategic management, ndiye ndadzachita argue meeting machoti, "You know what, kwa anthu amene adachita study international business amadziwa kuti munthu ukapita ku malo anyuwani, chinthu choyambirira chimene umachita ndikuchita study environment ya business kuti kodi ndiyotani usanayambe kuchita implement ma changes. Munthu sungangoti wabwera nkuyamba kupanga implement ma changes. Zinthu zimene zimagwira ntchito ku India kumene adagwirako ntchito sizingagwire ntchito kuno ku Malawi chifukwa ma environment ndosiyana." Ndiye amatenga zimenezo ngati kuti ndikuwukira. Kuderera. Ndikuderera MD. Ine ndili mpando wotsikira m'musi mwake, koma ndikukhanga ndinomuuzanza, ndiye timakhanga titi Khulana. Khulana kwambiri. Oh. Ndiye zinthu zimene zidadzabweretsa ngati kampungwepungwe mkatikati mwa bankimo zinali zinthu ngati zimene zakuti timatha kuchita challenge some of his decisions. Panopo contract yawo sanapange renew, Diraj Dikshit, kotero kuti panopo anachoka mdziko muno. Ndizoona zimenezi? Osati kuti sadapange renew. Ndikukhulupirira kuti mwina ngati information imene ndili nayo ni yokhoza, titero kuti adachita resign. Anapanga resign. Komanso kuchoka kwawo, sadachokere mdziko muno, chifukwa chimene adachita a First Capital Bank is to move their headquarters. Headquarters yawo adayisamutsa. Banki ija adayambira kuno ku Malawi, ili ndi ma branch ku Botswana, pa Zambia, pa Mozambiki, ndiye headquarters adayisamutsa nkupititsa ku Mauritius. Kuti kwa Diraj Dikshit mmene amachokamo ali ku Mauritius. Aha, kusonyeza kuti panalibe kukhudzana kuna kulikonse pakati pa kuchoka kwa Diraj ndi ndi inuyo kukhala ndife nduna. Kulowa mboma, kulowa nduna, ayi ndithu. Faina amati mudapana kwambiri Ayi, kuti ndithu, amene adandichotsetsa Ayi, ntchito, ndithu, sizogwirizana. Ndiye ndikufuna kuti achoke. Adachokera ali ku Mauritius. Ndiye za iwowo ku banki kuti kumayenda zotani ndi ine uku ndale, zosagwirizana. Ndinu mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, secretary general pa Chingerezi tikutero. Pakhala pakutuluka nkhani zosiyanasiyana pakatipa, koma nkhani imene anthu ena ali nayo chidwi ndi nkhani ya achinyamata amene akuti akuphunzitsidwa ku Mtakataka ntchito zokhala ngati zokhudzana ndi usilikali. Sizachilendo, chifukwa chonena kuti pa nthawi imeneyo tinali ndi Malawi Young Pioneers kuno ku Malawi, imene imaonetsa ngati kuti imachita zaulimi ndi zitukuko zina ndi zina. Koma pa Operation Bwezani pamene anthu anadzadzidzimuka Kuti anali kuti asilikali. Koma mwati anali alimi awa salimi awa, mulimi sangagwire mfuti chonchi ya. So zinadzatuluka later on kuti Malawi Young Pioneers yesu kuti unangokhala kuti ntchito yolimbikitsa achinyamata kuchita zaulimi ndi zina zotero, masewero olimbitsa thupi. This was a paramilitary wing. Ndi anthu ena akhala akunena kuti zikuoneka kuti zimene zinkachitika nthawi imene ija zayambiranso. Ndizoona? Nditsutse pano kwa mtu wagalu kuti za Malawi Young Pioneers zayambiranso. Komanso mwina nthawi zina, chifukwa choti nanga siku ndaleku, ku Malawi kuno tikati ndale, timatanthauzira mwinawo kutanthauza kutcherana. Ndiye pakachitika china chilichonse anthu amakatembenuza kuti kaoneke mwachindalendale, chifukwa anyamata mukutchulawo ndikhulupirira kuti mukudziwa kuti kupolisi kumachitika recruitment, and zinangochitika kuti anyama ena mwa anyamata amene adatengedwa nawo recruitment, mu general recruitment ija, anali anyamata kuti nthawi imene ife timathamanga, timachita makampeni ndi zina zotero, ndi amene amapanga provide security kwa a president. Chifukwa nthawi imene ija boma silimapereka security kwa leader of opposition, kupatula komwina kandi munthu mmodzi wa polisi kandi awiri. So anyamata awa ndiwakuti titawina, sikuti anyamata aja tinakankha kuti basi inu tathana nanu ntchito. Ndiye kuti ngati ndikupatsidwa training, ndikuti chifukwa chakuti mmene amachita provide security kwa president, training yake, ngakhale kuti timagwiritsa ntchito anthu kuti amachita training kaya ndi ku army kaya ndi kuti, amene amatimvera chisoni, ndiye tidatera kuti anyamata awa alandire professional training, koma osati kuti amachitidwa training kuti akhale ngati mmene zidalili za MYP kapena zina zilizonse, ayi. So ndi gulu limene lidatengedwa pa general recruitment, koma ano anyamata athu amene mnthawi imene timachita za makampeni ndi zina zotero amachita provide security kwa president. Imene mukuyipanga training imene ngati ya Malawi Police Service kapena ngati ya chipani cha Malawi Congress Party? Yayi, ndanena kale kuti inali general recruitment imene imachita provide training ya Malawi Police Malawi Service. Police Service. Yes. Pano kudabwa kuti nanga si izi mukamba ngati za chipani. Hayi, kuti nanga anyamata ndikuti chifukwa kuti amagwira ntchito za chipani, ndikuti sangatengedwenso. Ayi, akhoza kutengedwa, koma osati ngati kuchokera ku chipani, koma ngati Amalawi oti koma ngati Amalawi, chifukwa amene ndi Amalawi, sikuti ndi anthu oti achoka ku ujene, ku Burundi kapena kwa Igupto, ayi. Amene ndi Amalawi, ndikuti potengedwa training anatengedwanso ngati Amalawi. Moti palibe anthu amene achoka ku Israel kubwera kuno ku Malawi kudzaphunzitsa mamembala a chipani cha Malawi Congress Ayi. Party? Ndithu kulibe. Kulibeko, Ayi, ya. Ayi ndithu, kulibe. Olo kumusiku ku Takataka? Ayi ndithu, ndikutsimikizireni, kulibe. Chipani cha Malawi Congress Party, nakuwuzani kuchoka kumayambiriro kuja kuti timachita rebrand. Ndiye part of rebranding ndi kuti chipanichi chikhale ndi ma values amene ali democratic. Ndiye kuti sitingachitenso zinthu zakuti kapena zimene adachita chipani kale MYP mmene amachitira, ndiye tichitenso mnyengo ino ya democracy. Ayi, zimenezo sitingachite. Pa 31 August 2021 tinaona mtsogoleri wa dziko lino akupita kukatsekulira ntchito yokonzanso msewu wa Kenyatta, ndipo kumene kuja tinaona achinyamata wena amene anavala zipewa zofiira, mabaleta, matisheti akuda, matrauza akuda ndi majombo akuda. Ndipo amaoneka kuti amathamanga mwamphamvu komanso mwadzitho, kumatsogozana ndi galimoto zimene Magalimoto zinanyamula a president. mtsogoleri wa dziko lino. Zoonadi. Ndi anthu amati, kuti anyamata amenewa ndi ndani anyamata amene aja? Anyamata amene aja ndi anyamata athu. Anu? Achipani. Tivomereze poyambirira kuti mwina mmene anadzichitira handle, sanazichite handle bwino, molakwika. Ndipo ndithokoze a director of youth achipani, a national director of youth achipani, olemekezeka Richard Chimwendo, amene ndi andunanso a Homeland Security, kuti nkhani ija itachitika anayitenga. Anyamata aja sikuti adalandira training ina iliyonse. Amakumana ku headquarters. Zovala zija adangosankhapo. Pakumbuyoko mukumbukira amavala ngati camouflage, ma camouflage awo amagulitsa awamba ku msika kuli Lilongwe kuja. Amagula zimene nkumavala. Ndiye tidalandira chidandaulo chochokera kwa zachitetezo kuti iyaya, anyamata anu alangizeni kuti zingambooneka ngati kuti tuchita mpikisano. Ndi tidawawuza aya, izi za camouflage msazavalenso. Ndi adamvera. Ndi atasiya kuvala zimene zija, adangopeza, adangoti, ah, ndi tiye tipange tikhale ndi zovala zakuda, black ndi bareta yofira. Bareta yofira, mumaziwa chipani cha Congress, colour yawo ndi yofira ya predominantly, imene ngakhale mabaleta athu kumbuyo konseko amakhala ofira. Baleta imene njachipani, osati kuti inalinso baleta ya yokonzeka mwapadera kuti anyamata ochita za security azivala mabaleta ngati amene, ayi. Mabaleta ine ndinayo mnyumba muno, baleta yofira ngati imeneje, imene ndimatha kuvala nthawi ina ndikasangalala kapena ndikakhala ndikuchita ntchito zachipani. Kusonyeza kuti anyamata amene aja sikuti anakonzedwa ngati mbali imodzi ya programu ija ndi achipani, ayi. Tere adadzikonza okha, osatinso kuti chipani chinakonza kuti anyamata amenewa abwere, koma chifukwa choti mukudziwa ino kuti msewu umene uja, chipani cha Malawi Congress Party malire ena ni msewu umene uja. Ndi paseri pomwe. Ndi paseri paja. Ndiye anyamata aja amakumana ku headquarters uja, umakambirana za chinyamata, titani zolongosola chipani, zopititsa chipani, nkhani za chinyamata patsogolo. Ndiye anabwera kumene kuja ngati achinyamata. Amene aja ndi anyamata athu. Ndi kuti azibwera ndithu misonkhano ina yonse? Iyayi, ndanena kale kuti olemekezeka Chimwendo alankhula nawo kuti tizitha, chifukwa chakuti ife ngati chipani cha Malawi Congress Party tifuna kuti tichite promote professionalism. Mmene tizichitira zinthu zikhale mwadongosolo labwino. Ndiye kuti za boma tikuchita mwa boma, za kuchipani tichite mwa chipanipani. Akhoza kubwera ku function ya boma, koma osati kuti akhala ndi mbali yochita Kapena mkena kundanda mbali mwa msewu komano chonchi. Ngati ndi anthu obwera udzaonerera mwambo umene president wawo alipo, koma zikakhala zachipani abweranso ngati anyamata achipani. Tidakali pa nkhani yomweyi, kodi kumene kuja president amabwera kudzagwira ntchito yanji ku mwambo umene uja? Kumene kuja amadzagwira ntchito ya boma yotsegulira msewu umene uja wa Kenyatta. Ya, msewu sunakonzedwe. Kapena tira kuti kutsegulira kuti kuyika mwala wa maziko, ayi. Chichawo chabwino chikhale chimenecho. Kuyika mwala wa maziko. Mwala wa maziko. Chomwe Amalawi ana adabwa nacho kwambiri kuti aChakwera akupita kukayika mwala wa maziko, chifukwa aChakwera omwewo amadzudzula kwambiri a Arthur Peter Mutharika pamene amachita ntchito yoyika mwala wa maziko m'madera osiyanasiyana. Ndipo adati, ine izizi sindigwirizana nazo ndipo izi sindifuna kudzachita, yayi. Koma khalekhaleni. Taona kuti iwowonso akhala akuyenda kukayika mwala wa maziko monga mmene mwanenera inu. Nani chilungamo. Kwa lero tiyambe tayimira pamenepa. Macheza athu ndi a Eisenhower Mkaka apitilira sabata yamawa, chifukwa pali zambiri zimene tikufuna kuti atilongosolere. Kuchokera kuno ku Area 47 Sector 1, ndine Joab Frank Chakhaza, ndipo ndikuti tsalani bwino.